Nyob rau lub xyoo ntawd Paj Xia thiab Tub Yeej Kuj nkawd kuj tau sib paub. Nyob rau lub niag xyoo tshiab uas cov laus tab tom uas muab qoob tag nrho los cia, ces cov laus tab tom los mus noj paj tsiab peb caug. Nyob rau lub xyoo ntawd mas nws yog lub xyoo uas no no pos pos huab tas zog. Tub Yeej Kuj tuaj mus yeej tsis yog hais tias ze ze li, nws tuaj mus kam yog peb hnub kev thiaj li tuaj mus txog rau Paj Xia lawv lub zos. Nyob rau xyoo ntawd ces Yeej Kuj thiaj li tuaj mus, tab tom yog lawv noj peb caug xiab ob ces Tub Yeej Kuj thiaj li tau tuaj mus pom pob rau hauv lawv lub zos. Ua cas txawm tuaj mus pom Paj Xia mas zoo zoo nkauj ntag, Paj Xia niam thiab Paj Xia txiv lawv yog cov Hmoob, cov Hmoob tshiab Hmoob laug thaud xwb mas yug tau cov ntxhais zoo nkauj tas zog. Nyob rau thaum no Tub Yeej Kuj thiaj li tau nug Paj Xia lub npe tag, Tub Yeej Kuj kuj nyiam nyiam kawg nkaus. Ces nkawd txawm los mus rau tim tsev lawm os, txawm los mus saib Paj Xia lawv lub tsev. Lawv lub niag tsev ces nyob txawm tuaj ntug rawv rau pem hauv zos. Ces Tub Yeej Kuj nyiam nyiam nws kawg nkaus, nkawd sib tham thiab sib tham zoo nkaus nkawd kuj sib nyiam heev. Ces Tub Yeej Kuj thiaj li los hais rau Tub Yeej Kuj niam thiab Tub Yeej Kuj txiv hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, kuv mus txog rau lub zos pem nrad mas deb deb nrad mas kuv mus pom lawv ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus, yog cov Hmoob tshiab Hmoob laug thaud, lawv nyob rau pem sab nraum lub zos, sab nraud khiav los nyob rau lawv lub zos nram tiaj nrad, mas zoo nkauj kawg nkaus li, kuv pom tag xwb kuv yeej nyiam kawg nkaus li os. Tub Yeej Kuj niam thiab Tub Yeej Kuj txiv nkawd kuj hais tias, yog koj nyiam ces mus yuav rau koj xwb. Tub Yeej Kuj ho hais tias, zoo nkaus li kuv tus tij laug nyuam qhuav yuav ces cia xyoo puav tso, tsam neb txom txom nyem neb tsis muaj nyiaj yuav nta kuv mus ua kuv rooj tshoob. Cia nyob rau xyoo puav tso kuv mam li mus yuav Paj Xia los nrog kuv nyob. Ces thaum no Tub Yeej Kuj hais li ntawd rau Tub Yeej Kuj niam thiab Tub Yeej Kuj txiv nkawd, ces nkawd txawm hais tias, yog hais tias koj hais li ces cia lawm hnub wb npaj tau tso koj mam mus yuav koj tus hluas nkauj ntawd. Tub Yeej Kuj yeej los mus tsev tau li 10 hnub ham 15 hnub xwb, Tub Yeej Kuj yeej rov qab tuaj mus tham Paj Xia dua. Ces ua cas tsis hlob tsis yau Tub Yeej Kuj los tsev lawm ces Paj Xia txawm cia li nkees nkees tas zog qaug qaug zog. Ces Paj Xia txawm cia li mob mob ces Paj Xia txawm hais rau Paj Xia niam thiab Paj Xia txiv hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, kuv nco nco kuv tus hluas nraug li. Yog hais tias kuv tus hluas nraug tsis tuaj yuav kuv thiab nws tsis tuaj tos kuv mus nrog nws nyob ces kho kho kuv siab li, ntshe muaj ib hnub twg kuv yuav tso nej tseg. Tab sis kuv nco kuv tus hluas nraug dhau hwv lawm, kuv ntshai ib tsam muaj ib hnub twg tsis muaj kuv nyob hauv lub ntiaj teb no es nws mus yuav lwm tus, kuv nco nco nws li, ntshe kuv yuav tseg tsis tau nws mus yuav lwm tus. Nyob rau thaum no Paj Xia txawm cia li hais li ntawd ces Paj Xia niam thiab Paj Xia txiv nkawd txawm cia li hais rau Paj Xia hais tias, ua li cas koj pheej hais li ko es yog ua li cas? Ces Paj Xia txawm cia li hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, kuv kho kho siab tas zog. Txij kiag li kuv tau paub Tub Yeej Kuj los mus kuv kho siab tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no. Kuv tawm rooj plaws mus txog ntua qhov twg los zoo nkaus kuv xav seev lub suab kho siab xwb. Muaj ib hnub twg yog kuv tuag lawm ces nej txhob muab kuv coj mus faus, kuv ntshai ntsaum kab rwg noj kuv li, kuv ntshai kuv lwj, thiab kuv ntshai av npog kuv qhov muag li, es kuv thov nej txhob muab kuv coj mus faus. Thaum no Paj Xia tau hais ib co lus zoo li no ces Paj Xia niam thiab Paj Xia txiv txawm hais tias, ua li cas koj pheej hais li ko? Yog hais tias koj raug dab tsuag tsuag dab tsi los mus yuj koj lub siab lawm los ua cas koj pheej hais li ko? Ces wb mam li tsaws ib thaj neeb es tuaj mus ua neeb kho koj. Paj Xia txawm hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, txawm nej kho kuv los ntshe kuv yuav tsis zoo, kuv tus mob hnyav zuj zus, kuv nkees zuj zus lawm xwb. Muaj ib hnub twg yog tsis muaj kuv lawm, Tub Yeej Kuj tuaj ces nej txhob qhia Tub Yeej Kuj hais tias tsis muaj kuv lawm nawb, vim rau qhov hais tias kuv yeej hlub thiab kuv yeej nyiam Tub Yeej Kuj ib leeg xwb. Nyob rau thaum no nws hais hais li no rau nws niam thiab nws txiv, cas tsis hlob tsis yau hmo ntawd qaib qua qua. Thaj tsam li ntawm 3 moos sawv ntxov xwb ces Paj Xia txawm cia li tau tuag tso lawv tseg lawm tiag. Tub Yeej kuj twb tsis tau tuaj ces nws twb tuag lawm na. Ces Paj Xia niam thiab Paj Xia txiv txawm muab Paj Xia coj los mus ua Paj Xia lub ntees. Muab coj los ua tau peb hnub ces hnub thib peb ntawd hnub qaij nroos thaj tsam li ntawm 4 moos li ntawd, ces lawv txawm muab Paj Xia kwv mus pov tseg no ces kwv npaum li cas los mus tsis dhau lub qhov rooj tag ntawd li. Kwv npaum cas los Paj Xia pheej los khuam ntawd, kwv npaum cas los khuam ntawd, los muab tej qhov rooj rhuav tag los kwv tsis tau. Thaum no Paj Xia tuag, Paj Xia tsis kam mus faus li Paj Xia hais rau Paj Xia niam thiab Paj Xia txiv nkawd tseg. Ces lawv txawm hais tias, Ob, ua li cas los ua tsis tau, yuav muab faus hauv tsev los faus ntshe yuav tsis xav nyob ces nws ho tsis kam faus kom av thiab ntsaum kab rwm noj nws li ces ua no lauj, rov qab muab coj mus khuam pem hauv plag lauj. Ces lawv txawm cia muab Paj Xia rov qab coj mus khuam kiag pem hauv tag ces thaum no lawv los mus tsev zom zaws, lub zej zog hauv paub hais tias Paj Xia tuag, Paj Xia rov qab ua dab ua poj ntxoog los. Ces cov aub ces tom ib hmo ib hmo ib hmo hauv lawv lub zos npaum nkaus li uas muaj ib co hluas nraug tuaj mus ncig txhua hmo. Ces lawv ntshai, ces cov neeg hauv nruab zej nruab zos lawv tawm khiav tag los mus nyob rau theem zos pem toj. Khiav nram lub qub zog nrad los rau pem lub zos tshiab pem no ces lawv yeej khiav los ntuj ko taw es khoom li ntawd xwb, lawv yeej xa ib hnub ib hnub thiaj li los txog rau pem lawv lub zos pem toj no. Ces txawm cia muab Paj Xia cuam rau lub qub zog nrad ces lawv tawm khiav los mus tag lauj. Thaum no ces Tub Yeej kuj nco nco Paj Xia tas zog. Tub Yeej kuj txawm dob las nplej tsuag tsuag tag nrho ces Tub Yeej kuj txawm tuaj mus tham dua. Ces hmo ntawd ces tab tom yog xiab 14 qaim hli, ces Tub Yeej kuj tuaj txog ntua sab roob tim no ntsia ua cas lawv lub zos sab tid ntsiag to xwb. Txawm cia li tsis hnov zej zog suab sab li, ces Tub Yeej kuj txawm xav tias ua cas lawv lub zos no hmo no yuav pw ntxov luaj. Ces Tub Yeej kuj txawm cia li los mus plos ntxhias hauv plawv zos los mus rau pem Paj Xia lawv lub tsev. Thaum no Tub Yeej kuj mus txog ces Tub Yeej kuj txawm hu hais tias, Paj Xia, Paj Xia, koj puas nyob los? Paj Xia txawm teb pem hauv tag tuaj hais tias, Aw, kuv nyob kawg os. Koj tuaj lawm los Tub Yeej Kuj, kuv nco nco koj es kuv niam tos ntsoov txog tas li no es cas mam li hnov koj lub suab hu kuv dua. Thaum no Paj Xia thiaj nyob pem hauv tag ces Tub Yeej Kuj txawm tias, Los qhib kuv qhov rooj mas, koj ua dab tsi koj na? Au, kuv tseem tsuav zaub npua xwb os. Qhov rooj twb tsis liaj, koj kav tsij los hauv tsev no. Ces Tub Yeej Kuj xauj niag tsev tsaus ntuj nti tsis rauv taws tsis taws teeb li. Ces thaum no Tub Yeej Kuj mus txog ntawm qhov cub, xuas xuas txog ntawm qhov cub ces Tub Yeej Kuj txawm hais rau tias, Kuv tuaj es niag pov pov huab thiab ua niag tshauv no no kuv li, es nim no ua cas nej tsis rauv taws li? Ces nws tias, Paj Xia txawm teb Tub Yeej Kuj tias, Kuv peb nyuam qhuav noj hmo tag xwb, kuv niam los mus pw tag lawm hos, kuv ces kuv txawm ua hauj lwm pem no kuv thiaj tsis tau mus pw xwb os. Tub Yeej Kuj txawm tias, Yog li ntawd ces kuv rauv taws rau wb nte nawb. Tub Yeej Kuj txawm muab lub niag ntais ntawd coj los txhuam, muab coj los txhuam kiag cig plaws ces tsuag kiag kua lwj tuaj lub niag ntais ntawd tuag nrov txeg. Tub Yeej Kuj rov qab txhuam dua zaum ob los tuag nrov txeg. Ces thaum no Tub Yeej Kuj hnov tsw tsw pom tsw lwj tas zog lawm lauj. Ces Tub Yeej Kuj txawm hais tias, Ua cas zoo nkaus li nws yuav txawv tag npaum li? Thaum no Tub Yeej Kuj thiaj li sawv tsees ntawm lub qhov cub tawm plaws khiav. Tub Yeej Kuj cia li los mus nrau tshuav lub niag nruas nyob ntawm tus ncej tas nyob kiag ntawm ntug qhov cub xwb. Tsoo niag nruas nrov nkhoos no ces Tub Yeej Kuj ces tes mus xuas xuas ua cas yog ob tug niag qws nruas thiab lub niag nruas. Thaum no Tub Yeej Kuj thiaj li tau los mus xuas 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 rau nram qhov rooj tag ces Tub Yeej Kuj paub kiag tias, Ua, zaum no kuv tus hluas nkauj ntshe tuag lawm ntag lauj. Ces thaum no Tub Yeej Kuj yeej poob siab heev li lauj. Ces thaum no Paj Xia txawm cia li hu Tub Yeej Kuj lub niag suab txias to hais tias, Yeej Kuj, koj yuav khiav kuv mus rau qhov twg? Kuv tos koj tos ntev tag npaum li no, hmo no koj yuav tsum nrog kuv pw nawb. Paj Xias, kuv twb tsis khiav os, kuv yeej hmo no ces kuv tuaj txog lawm ces kuv yeej nrog koj pw kawg. Tab sis Tub Yeej kuj mloog nws hais laib lub niag suab lus txias txias pem hauv tag tuaj. Ces Tub Yeej kuj thiaj li ntshai heev thiaj mus xuas tau ua cas Paj Xias niam lawv muaj ob lub taub, muaj ob lub taub dej ib kiag rau ntawm lub ntug qhov rooj, ob lub tog raj xyoob tsaws ntim dej rau ntawd. Thaum no Tub Yeej kuj thiaj li hais rau Paj Xias tias, koj txhob ntshai os, hmo no kuv tuaj lawm kuv yuav nrog koj pw. Yeej Kuj, tsam koj khiav kuv mus lawm ces muab kuv txoj hlab ntawm no los txuas koj txoj es koj thiaj li tsis khiav kuv. Thaum no cas ces txoj niag hlab se los Tub Yeej Kuj mloog cas zoo nkaus tsis yog hlab se ho xuas ua cas yog txoj niag ntuag. Yog pob niag ntuag es lawv muab zoj nws rau pem niag nees xwb. Ces thaum no Tub Yeej Kuj thiaj li xuas tau lub tog raj dej ces Tub Yeej Kuj nqa mus txog rau nraum lub maum kaum. Tub Yeej Kuj thiaj li muab coj mus tsoo pob zeb ces lub qab tog raj ntawd thiaj li tawg. Ces dej thiaj si ces ua lub niag qab tsag yeej txhim tob tob txij nkaus li xwb pwg. Thaum no Tub Yeej Kuj thiaj li tau muab txoj niag hlab ntuag ntawd khi rau lub niag tog raj coj mus dai rau sab nraud ces dej nrov nrov li laus li laus li laus li laus sab nraud nrov ntev ntev ces thaum no Tub Yeej Kuj twb khiav lawm. Thaum no Tub Yeej Kuj khiav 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 lawv lub zos ntawd mus rau puag tom lub kwj ha ntab rau sab tim lub hav roob nqeeb sab tim hav tauj hav nqeeb tid. Ces ua cas thaum no Paj Xias rub rhe ua cas hnov niag taub dej nrov kig kloog, tsis hnov Tub Yeej Kuj teb li lawm. Paj Xias txawm hu hais tias, Yeej Kuj, Yeej Kuj a, koj khiav kuv lawm los? No ces nws txawm cia li sawv tsees saum niag nees, es hlo niag nees li ntawd khiav lauj. Caum caum Tub Yeej Kuj ces Tub Yeej Kuj tshwm plaws sab roob tim no sab sab tid ces qaim qaim hli ces khiav tib tug dawb paug sab tid lauj. Tub Yeej Kuj ntshai tshaj plaws li, thaum no Tub Yeej Kuj thiaj li tau khiav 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 los mus. Ob, khiav los mus peb roob peb hav los lub zog tag lawm tiag tiag tsis muaj zog li lauj. Zog tsuag lawm zuj zus li tsis muaj zog li ces thaum no ces Tub Yeej Kuj thiaj li khiav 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 los dhau plaws xya lub roob xya lub hav ces thaum no Tub Yeej Kuj hais tias, Ub, sab dhau lawm ces saib seb puas muaj chaw nkaum lauj. Tsuas hais hnov hu Tub Yeej Kuj hais tias, Yeej Kuj, tos kuv. Yeej Kuj, ces koj siab phem ua luaj koj muab kuv tso pov tseg os, koj tos kuv, kuv twb tuaj lawm. Yeej Kuj, kuv caum tau koj ces koj yuav tsum ua kuv tus txiv xwb nawb. Ces pheej hu li ntawd ces Yeej Kuj ntshai. Ces thaum no ces Yeej Kuj ntab lub hav tid ces nws tshwm kiag sab roob tim no. Yeej Kuj ntxeev hlo lub roob sab tod ces nws tshwm plaws lub dawm tom no no xwb ces Yeej Kuj ntshai tas zog lauj. Yeej Kuj thiaj li saib ua cas muaj ib lub nyuag qhov zeb ces txog hauv ces lub nyuag qhov zeb ntawd mas nws ti ti, yog hais tias koj cev tib plhaw ua ntsais ces haum nkaus koj dhau plaws rau hauv lawm. Tiam sis txog hauv ces nws txawm cia li ho to lub niag qhov zeb ua dav tsawv rau tod lawm ces Tub Yeej Kuj thiaj li xav zoj tias, Ab, ua li cas los ntshe kuv yuav tsis dim nws lauj. Cia kuv dhia rau lub niag qhov zeb no seb kuv puas mus nkaum laib kom nws txhob nrhiav tau kuv lauj. Nyob rau thaum no Tub Yeej Kuj thiaj tib ua ntsais ces txawm cia li dhau plaws rau hauv lub niag qhov zeb hauv. Tub Yeej Kuj xuas xuas ua cas zoo nkaus qhov zeb dav dav rau tod, Tub Yeej Kuj thiaj li txav mus zaum tom ntej zog ces Tub Yeej Kuj mloog ntsoov. Ces nws txawm khiav pij pooj pij pooj pij pooj pij pooj tom Tub Yeej Kuj qub qab los mus ces ev niag nees thiab ces nrov nrij nrauj nrij nrauj los mus lawm. Hu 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 Tub Yeej Kuj ces dhau plaws tib pliag ntsiag zoj tib pliag, twb tsis muaj 10 nas this ces tam sim rov qab ntshe nws mloog zoj Tub Yeej Kuj tsis khiav mus ces nws rov qab khiav kiag lem los. Nws rov los txog rau ntawm lub qhov zeb ces nws los hnia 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 ces Tub Yeej Kuj yeej hnov tsw lwj ntxiag xwb lauj. Nws pheej los hnia los hnia los hnia li ntawd ces nws hnia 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 ces nws txawm cev loo tes tuaj mus vom. Ces nws txawm hu hais tias, Yeej Kuj, koj nkaum hauv no xwb los? Kuv txhom tau koj mas koj yuav tsum yog kuv tus txiv xwb na. Kuv hlub koj thiab kuv nco koj tag npaum no. Yog koj txawm khiav kuv thiab mas yeej tsis tau kiag li. Thaum no nws rov qab cev tes tuaj mus vom tas zog Yeej Kuj hauv ces nws tib khoov ces nws cov niag kua lwj nrov tsuag los mus ces, o, Tub Yeej Kuj hnov txias zias Tub Yeej Kuj tej qaum ko taw rau tej ceg ris tsw lwj ntxiag. Thaum no ces tub yeej kuj yeej xav tias ntshe zaum no ces ntshe Paj Xia nqis tau los hauv no ces yog muab kuv nyem caj pas kom kuv tuag thiab lauj. Tub yeej kuj ntshai, tab sis mas Paj Xia twb nqis tsis tau, nws ev niag nees thiab ces nws tib qaij ua ntsais los niag nees khuam tog nrad khuam tog pem khuam tsis haum nws mus hauv. Nws tib qaij es nim no los kiag nws tig nws lub xub ntiag ua ntej los khuam nws. Ua cas los los tsis tau ces nws dawj dawj lub qhov zeb ntawd ces nws dawj tsis tau tub yeej kuj hauv los li ces, o, thaum no ces tub yeej kuj nkaum zoo hauv yeej tsis nti tsis hais lus rau nws li lauj. Ces Paj Xia thiaj li sawv tias, Kuv tos tos koj tsam no los koj tsis kam nrog kuv mus li ces kuv tu siab nrho kuv ib siab lauj, koj tsis kam ua kuv tus txiv lawm ces zaum no ces kuv rov qab mus tom kuv lub tsev. Thaum no Paj Xia thiaj mus kev tig toog tig toog nrov nrij nrawj nrij nrawj nrij nrawj nrij nrawj lawm ces tub yeej kuj mloog mloog mus lawm ntsiag ces ua cas kaj ntug ces tub yeej kuj sawv los xauj lub qhov zeb sab nraum no ces, o, kua lwj mas ntau tiag tiag mas ntub dub nciab sab nraum no xwb tsw nyoos ntxiag xwb. Tub yeej kuj thiaj li khiav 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 rov qab los mus ces los mus txog rau pem tub yeej kuj lawv lub zos. Ces muaj ib yim tus yawm txiv los laus nyob rau nram qab zog ces tub yeej kuj thiaj los thov tias, Yawm txiv lauj, thov koj pab kuv lauj, kuv yuav tuag li os, kuv ntshai dhau, kuv tus hluas nkauj tuag ua poj ntxoog ua dab caum kuv, kuv ntshai. Muab kuv coj ib hmo nkaus no ces kuv sab dhau, kuv tsis muaj zog li, kuv tshaib plab dhau. Thaum no ces tub yeej kuj nrig pas li nrig pas los xwb ces tus yawm txiv los laus ntawd thiaj li tau muab tub yeej kuj coj mus rau hauv tsev ces thiaj mus muab lub qab yiag coj mus txhuam dub dub coj los pleev tub yeej kuj lub ntsej muag thiab coj los maim npuaj rau lub pob kub. Ces nws thiaj ua ib zaj khawv koob kem dab ces nws thiaj li ua ib daim vab tshau nruab coj los thaiv rau ntawm kev ces thiaj ua hmoov phua rau ces thaum no nws thiaj muab khaub hlab liab khaub hlab ntsuab coj los rhais rau, da ib rhe nroj coj los rhais nrog rau daim ntxaij xyoob ntawd. Ces thaum no nws thiaj muab tub yeej kuj coj xa mus rau pem tub yeej kuj niam thiab tub yeej kuj txiv nkawd lub tsev. Ces nws tias nws twb muab tub yeej kuj coj los mus dhau ua nws tus tub lawm, nyaj li nrhiav tsis tau lawm. Ces muab tub yeej kuj coj mus nkag nws lub qhov txos rov qab tawm rau saum lub qab yiag saud. Muab dhau qhov txos tag ces mam muab tub yeej kuj xa mus tsev ces thaum no Paj Xia tuag, Paj Xia thiaj rov qab los mus nrhiav tsis tau tub yeej kuj lawm no na. Ces muab tub yeej kuj coj los ua neeb kho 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 quas quas rau ces tom qab no tub yeej kuj mam li ho muaj lub neej. Tiam sis mas nws yeej me siab ruaj rwg rau nws tus hluas nkauj ntawd hais tias ua cas yuav ua tau txaus ntshai luaj. Nws ntshai tsam nyob nyob muaj ib hnub twg rov qab muaj kev tshwm sim los ntawm nws tus hluas nkauj ntawd. Tus hluas nkauj ntawd mas nyiam thiab hlub nws dhau lawm, txhob muaj tus yawm txiv ntawd pab cawm nws ces ntshe tus hluas nkauj yeej yuav rov qab tuaj nrhiav kom tau nws li no. Vim rau qhov thaum Paj Xia mus nkag tsis laib rau lub qhov zeb nws nkaum ntawd ces Paj Xia yeej hais tias, kuv yeej tsis tso koj tseg li na, txawm koj nkaum kuv zaum no kuv muab tsis tau koj los txawm tshuav lwm zaus kuv yeej yuav muab kom tau koj los ua kuv tus txiv. Kuv yeej tseem nyob rawv tim kuv niam peb lub tsev tiv tos koj, muaj ib hnub twg koj yuav tsum los yog kuv tus txiv xwb mas thiaj tag. Ces tub yeej kuj yeej ntshai rau qhov Paj Xia hais li no cia lawm. Ces tom qab no lawv muab kho kho los mus ces tub yeej kuj mam li tsis muaj mob tsis muaj nkeeg mam li los ua neej qhuav ntxhias los mus laus li no. Ces yog ib qho kev tshwm sim txaus txaus ntshai los ntawm khub nkauj nraug sib sib hlub li tub yeej kuj nkawd no na. Es kuv ho muab tham tham los mus tso tseg li no xwb, txawm tias kuv tham tsis txhua thiab tsis ntxaws los thov nej ib tsoom mloog ho thov zam lub txim pub rau kuv thiab. Es thov nej ho los mus caum caum kuv nyob rau tshooj no thiab, vim rau qhov tias kuv hauj lwm ntau ces kuv tsis khoom los niaj hnub los mus tham dab neeg neej neeg. Es tej thaum ces kuv ho xyeej sij hawm ces kuv ho los mus tham dab neeg neej neeg rau nej sawv daws tau mloog. Es kuv yuav tshawb cov dab neeg uas zoo zoo mloog txaus txaus ntshai los mus rau nej mloog na. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo na.